Хәылбзиақәа, акреиԥсоу ателехәаԥшцәа. Шәара шәахәаԥшуеит изаамҭанытәиу адырраҭара «Ацҳамҩа». Ари адырраҭара еиҿкаауп Ҭырқәтәыла Адаԥазар Сақариа ақалақь аҟны. Уахатәи ҳдырраҭара далахәуп зыхьӡ ахара инагоу, Аԥсны даараӡа ибзианы ижәдыруа, Ҭырқәтәылатәи апарламент адепутат, хылҵшьҭрала иаԥсуоу Енгин Зиаҭин-иԥа Папба Ҭаскәач-иԥа. Хәылбзиақәа. Хәылбзиа. Даараӡа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, аамҭа шшәымамгьы иԥшааны, ҳахьшәыдышәкылаз, ҳазҵаарақәа рҭак аҟаҵара шәахьақәшаҳаҭхаз. Сара даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абра шәхааз изаҳаны шәызбеит, саргьы даараӡа насгәырӷьеит, бзиала шәаҳбеит ҳәа шәасҳәоит. Иҭабуп даараӡа. Нас ҳаицәажәара ҳалагаанӡа ателехәаԥшцәагьы адырра рысҭарц сҭахуп, иаарласны Ҭырқәтәылатәи апарламент ахь алхрақәа мҩаԥысуеит, урҭ алхрақәа рахь шәара шәықәгылоуп. Аио. Ааи, ақәҿиарақәа хымԥада ишәзеиӷьаҳшьоит. Саргьы цәгьа исҭахуп, абри амш заҳаны ҳаналгоны абра аҭаԥсара ыҟоуп. Уи ҳалгар, саргьы парламент аҟны саалоит, аԥхьа соуп абра. Уи салгар, Аԥсны ҳазгеит, сақьаауа сааир сҭахуп. Ҳара ибзианы иаҳдыруеит, иаҳбарҭоуп шәара Ҭырқәтәыла шәыҟоума шәахьыҟазаалакгьы, ибзианы шәеилкаараҿы, шәыхдырраҿы иҟоуп шәҭоурых ԥсадгьыл Аԥсны шакәу. Еснагь шәықәгыларақәа рҿы ишәҳәоит, сара Ҭырқәтәылатәи апарламент аҿы депутат сыҟазаргьы, хылҵшьҭрала саԥсыуоуп ҳәа. Ааи, убри. Аио, сара абри аԥхьаӡаангьы парламент аҟны салҵуеит, Анкара сынца, цәажәара назҵо аԥхьаӡааны, ауаа изегьы ирдырааит ҳәа, сара спарламентароуп, Ҭырқәтәылаҿы соуп, аха сара саԥсыуоуп ҳәа уа ирасҳәеит. Хапалаагьы, сыхсалаагьы ауаа ирдырроуп, сара саԥсыуоуп, Аԥснынтәи сааит, сабацәа, сабдуцәа уантәи иааит, сара Папа илҵыз Ҭаскәачба Енгин соуп, Аԥсны саҭоуп, Ҭырқәтәылаҿы соуп, аха сгәы Аԥсны иатәуп. Еилкаауп, шәара раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа шәанбанеи, шәнеира шԥаҟалеи? Шәыԥсадгьыл ахь ишԥашәыдышәкылеи, ишԥашәзааи? Абрантәи Аԥсны, ааи, Ҭырқәтәылантәи раԥхьаӡа. Сара ара Амар аиҳабы иаанда саан, ус зызуан усҟан, усҟангьы Амар апарламент аҿы аус зуан, усҟангьы салҵит ара. Усҟан сҳәеитгьы, са сыԥсадгьыл уа иоуп, Амар аиҳабы иаанда сцеит, Аԥсны ҳәа џьа иҟоуп. Са сабдуцәа иахааз џьа иҟоуп. Уа ҳцап, соуам ҳәа Амар иҟоуп. Урҭ ижәдырыр исҭахуп сҳәеит. Ус аума иҳәан, аио сҳәеит, ҳашԥацои иҳәеит, урҭ адырра аартуеит, ус асуеит сҳәеит, ибзиоуп иҳәан, нас иҳазгьы Амар аиҳабы ҳаԥхьаҿы даан. Аибашьра аԥхьа. Аио, аибашьра аԥхьа. Уи даахәаны апарламент, Амар апарламент аҿы иоуп изегьы иаахәаны Сухум уа ҳнеит. Аԥсны усҟан избеит. Аԥсныҿы сна Бган Орал дыжәдыруеит уигьы, сеизиуп, џьа ҳауалан ҳаҷуеит. Аио, нас ҳацхара ҳаҷуан, нас ҳааит, Ҭырқәтәылаҿы ампыл асроуп, егьырҭ шьҭа протокол аҿы иоуп, раԥхьақәа еибаркны фалан, ҳара ҳауалан ампыл асра ҳцеит. Нас ауаа изегьы еизан, уа иоуп. Ҳара аӡәгьы ҳаимбааит, џьа ҳтәаны ампыл асра ҳбап, ишԥацәажәо, ишԥарҳәо ҳәа ҳаԥшуп. Нас анонс иааҵит, абра Ҭырқәтәылантәи иааз Ҭаскәачба Енгини Бган Оралгьы абра иҳауп ҳәа, ауаа изегьы гылт, ампыл иасуа ҳаҩцәагьы иаанрылгылеит. Са сыԥсуеит, џьышьшьеит, сгәы иҭысуан. Нас изегьы рынхәы иҟьоит, ампыл иасуа аҷкәынцәа иааит, ҳнапы ркит, ҳаргьы ҳгылт, Урал дҷыуеит, Лъац дҷыуеит, са сааны исхашҭуаны сааӡам урҭ амшқәа. Аиа, уи урҭ, са сыԥсадгьыл уа иҟоуп, саргьы саԥсуоуп, исҳәо уаҳа акы аасҭа. Иара нас шәцәажәараҟны иазгәашәҭеит, нас шаҟа лаӷырӡыла еибабоз, ҳаибабо уажәгьы аԥсуаа, нас амшын нарцә иҟоу, иара убас зыԥсадгьылаҿ инхақәоу, урҭ зегьы ирыцкуп, хымԥада, аиҭанеиааира аныҟала, амҩақәа анаат, иаҳа ҳаибабарагьы аҽарӷәӷәоит, ҳаимадарагьы еизҳауеит. Шәара, нас, депутатк иаҳасаб ала аҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәшәыргыло азҵаарақәа рацәоуп. Убра ишыҟоу ҳдыруеит ҳара аԥсуаа ҳазҵаарагьы. Иарбақәан иаҳа азҿлымҳара зышәҭо, нас, аҵакы еиҳа иаҭаны шәызлацәажәо? Сара абри апарламент аҿы саазар, иалсу аусқәа раԥхьа сааны, абри Ҭырқәтәылаҿы иҟоу аԥсуаа, Аԥснынтәи иҟоу аԥсуаа реибабара раԥхьа ихыстроуп. Абри амшынла, ишԥарҳәо, амҩа аахтраҿы ааны, ижәылалҵыр, апарламент аҿы уи изын иаҳҭаразы, ирыдыркыларазы ааны уи аус салгар ҳәа саҿуп. Уа иҟоу университет аҿы иаԥхьо ахәыҷқәа, абрантәигьы ахәыҷқәа уа исуаны иаԥхьауаны, нас ашьҭахь адунеи хабалагьы аус руаны, ус азин, аиа, ус азин рыманы иаазар ҳәа уигьы иҭаххар иаҳҭахуп. Абарҭ аусқәа зегьы иаҳбар ҳҭахуп, уи азы ҳаҿуп. Сара Ҭырқәтәылаҿы апарламент аҿы соуп, аха сара ара спарламентуп, аха Аԥсныгьы парламент сасоуп, Ҭырқәтәылаҿы иҟоу. Нас Аԥсны анцәа иџьшьаны ахьыԥшымра азхаҵоуп, ахақәиҭра ҳамоуп, уи шаҟа џьабаа ацны, нас, ишьақәгылаз зегьы иаҳдыруоуп. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара аганахьала, нас, инашәыгӡо аусқәа маҷӡам, нас, шәцәажәарақәаҿгьы иазгәашәҭоит, шәусураҿгьы ҳбоит, нас, адунеи иазхарҵаразы ашьаҿақәа шыҟашәҵо, убарҭқәа ишԥеиҿышәкаауеи, шәышԥарылацәажәо? Аԥсны ахақәиҭра адунеи зегьы ирдыруа. Аԥсны ари аамышьҭахь ахақәиҭра рымоуп. Уи азы Анкара, уа ҭыԥ хаҳҭара ҳҭахуп. Аԥсны елчылик ҳҳәоит ҳара. Ацҳара. Ацҳара, аио. Аҭыԥ, ахаҭа, аио. Ус аҭыԥ хаҳҭуеит, уажәы ааигәа. Ауаа, нас, Аԥсны азыҳәан иоу акоктеилқәа, Аԥсны азыҳәан иоу, ишԥасҳәари, аҭаԥсарақәа, изегьы уа иаҳзар ҳҭахуп. Апаспорт аусқәа, изегьы уа иаҳзар ҳҭахуп. Уи иаҳзо ҳалага, адунеи ирҳәоитгьы, абра ус аҭыԥ ыҟоуп, Аԥсны ҳәа џьа иоуп, ҳаргьы иаҳдырроуп ҳәа иалагоит, ҳцәажәара алагоит. Уи аԥхьа ихаҳҵоит. Уи азы, уи, абри ҳаԥхьа, абри аҭаԥсара ҳалгар, ҳаԥхьа зааны аус уи ауп. Уи аамышьҭахь абри изегьы ирдырыр ҳәа, ирдырып ҳәа, са апарламент аҿы иоу, сада иоу егьырҭ апартиақәа, иалсыз апарламентқәа, иалсыз сҩызцәа изегьы исыманы Аԥсны иаасгоит. Аԥсны ари аамышьҭахь ахақәиҭра рымоуп, шәаргьы ижәба. Иҳәынҭқарроуп. Ари ҳәынҭқарроуп, шәаргьы ижәба. Иаазгаз, жәранӡа иаазгаз абри Ҭырқәтәылаҿы игьежьны иааз, изегьы аиоуп. Уа ҳәынҭқарроуп, абри аамышьҭахь ҳаргьы иаҳбит, ҳаргьы ҳнапы ҭакаауазар, абри аамышьҭахь иаҳзуеит ҳәа ҳцәажәара ҳалагеит. Абри абзар Сакариаҿы. Уи азы ари аамышьҭахьтәи иаҳзо аусқәа рацәоуп, аха ҳаимсыкәа хәыҷы-хәыҷла изегьы ҳалгоит. Ииашоуп, нас иахьа уажәраанӡагьы ишазгәашәҭаз еиԥш, иҟаҵоу акырӡа ирацәоуп, аха иҟаҳҵаша еиҳагьы еиҳауп. Нас Аԥсны еиҿкаауп аҳәынҭқарратә усбарҭа, ҷыдала ҳаимадара, нас азҵаарақәа напы рыдкыланы аус зуа. Уажәы ааигәа иара убас иаԥҵахеит Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны, нас уи хадара азиуеит Ҭырқәтәылантәи акыр шықәса раԥхьа аҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь инхара ҳәа ихынҳәыз Сонер Гогәуа. Нас уагьы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусура аиҿкаара цоит, убра нас зегь реиҳагьы ҷыдала изызнеиуа усуп Аԥсни адиаспореи реимадара, реизырҳара азҵаара. Шәгәы ишԥаанаго, аҳәынҭқарра инаҷыданы аҳәынҭқарра аус ацхыраара азҭогьы арҭ аусбарҭақәа реиҿкаара? Уи иагу, уи иаҳҳәароуп. Ҳаибабоит, Сонаргьы, иаргьы ҳаргьы ҳаибабоит. Ҳара ҳхәыҷқәа абра иааны Насҭа иоуп уажәы. Уи раԥхьа Сонар доуп, ари ара хәыҷы Сакариаҿы иаԥхьа рҭахуп. Астудентцәа. Урҭ зегьы абра Насҭа иҭаҳҵеит уажәы. Ҳаԥхьаӡаанагьы ирацәаны ҳхәыҷқәа Насҭа иҭаҳҵар ҳҭахуп. Ҳарҭқәа еибаркны иаҳҵуеит. Шәусура инаҷыданы шәқыҭа, шәахьатәиу, шәан дзеиуоу, ажәакала, убарҭқәа ртәы маҷк иаҳаилшәыршәар. Сара Хаиала ҳәа абра қыҭак сымоуп, даараӡаны аԥсуа қыҭоуп уа. Уаԥсыуамзар, уа аҩны ацҵак уҳәар, уҵасуан. Ҳаиҳабацәа ируан, ҳаргьы иаҳуан. Уаԥсыуазар, уа уаанхаразааны. Ус қыҭак аҿы сара сиит, уа сахьӡеит, уи азыҳәан алеишәа закәызеи, ушԥагылоу, ушԥацәажәо, изегьы уа исҳәеит, уи азыҳәан даара сгәырӷьуеит, акәашара уа иаҳбеит, ацәажәара уа иаҳбеит, ҳаиҳабацәа даараӡаны иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Нас ашьҭахь ари Абзараҿы сааит саԥхьаӡааны. Ара саԥхьеит, Ескишехир университет салгеит, економи аганала, уи салгеит. Нас ашьҭахьгьы Омар, беледиес ҳҳәоит ара, Омар аиҳабы иаанда аус салагеит. Уа нас Аԥсны сааит, ҳазегьы. Уи ҳаналга ашьҭахь ара економи аизаратә ҿы иоуп, уагьы башкан, реиҳабы ҿы са салҵит. Уагьы аиҳабыра аасҵеит. Нас ашьҭахь иаҳәеит, спарти абрантәи парламентар алҵра ҳаҳҵан иаалаӡом, ҳзалҵаӡом, уа ҳаԥхьа угыл, абрантәи парламентар ҳалҵып ҳәа сазҵааны инаат, саргьы ибзиоуп сҳәеит, ибзиоуп сҳәан, са салҵит. Уажә хынтәны шәцома шәара апарламент? Аиа, аиа, аиа. Даараӡа игәахәароуп. Аиа, ижәгьы анцәа иҳәа, ҳаԥхьа амзааны, ижәгьы парламентар салҵыр, уи аусгьы абра ҳалгар, Аԥсны схы шьҭыхны, сгәы саауеит. Анцәа иҳәа. Нас уажәшьҭа ҳаицәажәара ахыркәшо Аԥсны арахь, шәашьцәа рахь, аԥсуаа рахь шәхы нарханы, ишәҳәарц ишәылшо, шәгәы иҵхо. Шәхазгоит, Аԥсны шәхазгоит, сыҩны Аԥсны асахьа уа иоуп, сызцалакгьы уа сыԥшуеит, Аԥсны иоуп сашьцәа, саҳәшьақәа, сҩызцәа, сеиҳабцәа, даараӡаны салам шәасҳәоит, даараӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ааигәа ҳаибабап ҳәа даараӡаны иҭабуп, бзиала ҳаибабааит. Иҭабуп идуӡӡаны. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит уахатәи ҳдырраҭара дшалахәыз Ҭырқәтәылатәи апарламент адепутат, хылҵшьҭрала иаԥсуоу ҳџьынџьуаҩ Енгин Ҭаскәач-иԥа Папба. Сара бзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа ҳаиқәшәараанӡа. Абзиараз.